खुलुमबाय बयनिसिमबो गुड इभिनिं एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। सो लोगोफोर जाय नोंथांमोना आंनि चैनलाव गोदान अन्नानै आंनि चैनलखौहाय साबस्क्राइब खालाम सापर्ट खालाम जाहाथे आङो गोदान भिडिअस लाबोनो हायो। नोंथांमोना बयबो मिथिखाबाय मैयाहाय HSLC रिजाल्ट होदों, मेट्रिक रिजाल्ट होदों। दा बे मेट्रिक रिजाल्टखौहाय आङो नोंथांमोनजों जोंनि स्कुला माबादि पास खालामदों, सेन्ट फ्रान्सिस सेभियर स्कुल दतमायावहाय माबादि पास आउट जादों बेखौ आं नोंथांमोनजों शेयार खालामनो सानदों। स' टोटेल फर्स्ट डिविजना थांदों 23 जन, सेकेंड डिविजना 14 आरो थार्ड डिविजना सानै, ओमफ्राय सासेबो फेल गैया आरोखि। ओमफ्राय बे 23 जननि फर्स्ट डिविजननि गेजेरावनो साब्रैया डिस्टिंक्शन थांदों, ओमफ्राय 10 जना स्टार थांदों। स' डिस्टिंक्शन थांनाया हाइएस्ट पार्सेन्टेजआ 91% मोनदों सासेया, ओमफ्राय सेकेन्डआ 89%, ओमफ्राय सानैया 86% मोनदों। डिस्टिंक्शन थांनायफोरा सानैया अल साबजेक्ट लेटार, ओमफ्राय सानैया 5 साबजेक्ट लेटार। ओमफ्रायहाय साबजेक्ट वाइसै नायोब्ला इंलिसाव टोटेल 23 जन लेटार मोनदों, ओमफ्राय ससियेलावहाय 23 जन मोनदों, साइन्सआवहाय 7 जन मोनदों, मेथ्सआवहाय 7 जन मोनदों, बर'आवहाय 6 जन लेटार मोनदों, ओमफ्राय एडभान्स मेथ्स लाग्राफोरा गासै टोटेल 6 जनमोन, 6 जनावहाय 7 लेटार मोनदों आरो जिअग्राफियावहायबो 7 जन लेटार मोनदों। स' बिथांमोना एबार बिराद मोजां रेकर्ड खालामबाय। आगोलावबो सिगां बोसोरावबो बेबायदिनो मोजां पार्सेन्ट लानानै पास जाखायो, खिन्थु देग्लायहाय एसे बांसिन मोनदों, 91%सिम थांदों। स' बयनिसिमबो आं जेनेबा कंग्रेचुलेसन जासिहरो बयनिबो स्टुडेन्टसिम, बयनिसिमबो, आरो जाहाथे फिउचाराव बिसोरो मोजाङै फरायलांनानै उनावहाय साक्सेस जाहैथों आं बेखौनो आसा खालामो, आं बेखौनो इसोरनाव आं आरज गाबो। स' नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ अननानै नायलांबानो जाबाय। जों बिराद खुसि जादों मैयाहाय जोङो रिजाल्ट खबर मोनखांनायनि उनावहाय जों बयबो रंजादों। जों स्कुल गनानैहाय एसे बयबो स्टुडेन्टसफोर, जों मास्टारफोर, प्रिन्सिपाल, जों बयबो बिराद खुसि जादों। ओमफ्राय दिनैहाय बिसोरखौहाय जाय डिस्टिंक्शन थांदों बिसोरखौहाय दिनैहाय बरायदों। स' नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ नायलांबानो जाबाय, माबायदि बरायदों नायलांनो हागोन, अननानै नायलांबानो जाबाय। For them and as a motivation for them to as a prayer to go ahead in their future, and let's pray for them so that they will be able to continue their studies and prepare their life in future. So we need always help and support. Wherever we are, we need always prayer support, and we also request them to pray for us, pray for all the students, pray for the institutions, and you are always welcome to this institution. Now, you are students, now you will be considered as a past people. Always remember your own house, where you grew, where you learn, where you are educated. So, the mother house is always welcome. So you are always welcome, and encourage our students with your presence. So now I request teachers and also Father Thomas to congratulate them and give the flower bouquet.
Now I request all the teachers to come on the dais. We'll take photo together. I request Father Thomas also to stand together with the teacher. Once behind. Okay. Other teachers, wherever you are, please come down. Other teachers. Photo session. Bisa moनलाय? 90. Student? 91. Oमफ्राय थोगोर? 86.8. Nolak 86.8 ना? Besok lah, oke? Besok lah. Third, down, besok lah. Student, best of luck for a future studies. Makasih laksina naमा? Sesebuah apa nanti? Bisa, ini mau makan tapi bisa. Mau apa nanti? Halang juga menewa. Bos. Gua mau pergi. Where is study? Bos. Kayak itu baca ya. Berada. Lihat sih nama sekarang. Itu nasinya arsa furaiba, kuliah furaiba deh. Am supposed to berapa kita kayak kelas akhir komjaya. Degree, tadi degree ini bukan sini important nih. SS pass ya, SS second year. Government college but dikun college house. Itu kiwe na apa jadi kerja? Saya. Science lagan, arts lagan. Kelas 10 now, dah syllabus ko master ba complete kalamna hada da. Itu jenisnya complete kalamna mulai mau. Jadi mana itu semester. Pasti. Kenal lah. Because saya belajar kerja sana nih. Kau dan aku perbaiki ani nekau onaya. You looking dari sedang. Ker. Ada. Rồi. Thấy dâng lên hôm nay người giờ này về lại ra mà. Lũ pháo dương bay chỉ cả ôn lại để về lại ra mà. Đây một số đó. Nagir blabber menai dong ane siwang getar baby onai muluk ah nagir blabber menai dong ane siwang getar ani baby onai muluk ah đi đến ra sân anh sinh ra bởi sinh dài đau pha gương áo mà có ra khởi mà कुछ खाम
मोसादो दे Bye. Good job. Coba. Dance. Dance nicely. Yes. Come on. Dance. Dance. Because dance. Result pass ada 100%, गासिबो pass 91%, let out distinction. Right, Korea kusi. That's right. Besar. Nengna gurya bisa mulai. Mas ondang mulai gurya. Nah, 50,000 ini gurya nih. Karena wah, Apple nama. Apple ini karena 50,000 ini gurya. Apple Watch Pro. Ane. iPhone, Apple Wow. iPhone ada dong. Bisa mulai 14, 12 dong. Ada kali Samsung. Mau mulai? Yes. Pasang apa yang mulai? S24 baik orang ini besar. Wah bergerak. Guriannya nih 50,000 ini dong. Nih mobile ane. Nih mencebau. Mobile. iPad dong. Sarane be जोंनि स्कुलनि माबा टिचार्सफोरनि स्टाफनि आम्बानि बे सारा छोटा आम्बानि आंनि गोसो गोरबोनिफ्राय सेन्ट फ्रान्सिस जेभियर स्कुल दतमानि प्रिन्सिपाल फादार सेभेरेन्स इस्लारि आरो गासिबो स्टाफनिसिम साबायखर जासिहरनाय थाबाय नोंथांमोननि हार्ड वर्क आरो गाइडनि थ्रुयैनो बेबायदि फिथाइ मोननो हाबाय आरो आं बेखौनो आसा खालामो नोंथांमोना इयुनावबो
बेबादिनो गाइड खालामगोन, बेबादिनो हार्डवर्क खालामगोन, बेबादिनो स्ट्रागल खालामगोन आरो स्टुडेन्टफोरखौहाय बेबादिनो मटिभेट खालामनानै मोजां लामा दिन्थिलांनानै बेबादिनो मोजां फिथाइ रिजाल्ट मोनहोहैगोन बेखौ आं आसा खालामो। स' थेंक इउ।